Bonjour, cher client. Vous mettez votre linge sale ici. Vous mettez votre produit ici. Ça, c'est trop sale. Ça, c'est linge moins sale. Ça, c'est l'adoucissant, le souplissant. Voilà. Quand vous mettez votre linge, vous fermez la porte bien comme il faut, bien déclenchée ici. Vous fermez votre produit. Le notice pour la machine, elle est là. Vous réglez votre machine, coûtant 60 degrés, 40 degrés. Ça dépend le tour de minute, ou si vous tournez ou c'est le tour de minute. Vous calculez votre température, 30, 40, 60. Nous, la plupart, on fait 60 contre 60 et 40, elle est là. Ouais. Après, vous réglez ici, vous venez ici, vous réglez le tour par minute, c'est-à-dire 400, 600, 800 jusqu'à 1000. En préférence, on met 600, parce qu'on est dans la Méditerranée, le linge, il sèche facilement. Voilà, vous fermez. La machine, elle va finir. Automatiquement, elle va s'arrêter automatiquement, la machine. On remet ça à zéro ici. Oui, le zéro ici, parce qu'on a réglé le début. On ouvre la porte. Voilà, il y a un déclenchement là. Et après, on appuie ce bouton. On laisse toujours ça. On sort le linge. On le met dans le panier et on va le tendre. Voilà. Merci. Et la machine, elle reste toujours ouverte comme ça. L'air, ça circule bien comme il faut.